Сӕрды ралӕудимӕ адӕм сӕ ных саразынц денджызы былгӕрӕттӕм кӕнӕ та хӕхбӕстӕм. Цӕгат Ирыстоны ӕнтыстджынӕй кусы «Молодые ветра», зӕгъгӕ, туристон клуб. Уый нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн сӕ балцвӕд снысан кӕны. Цымыдисаг сын рауайы ӕви нӕ, уый сбӕрӕг кӕнынмӕ араст ис нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ. Цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ бакӕсӕм. Цӕгат Ирыстоны туристон балцы ацӕуын кӕй фӕнды, ахӕм адӕмы нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕны. Туристон клуб «Молодые ветра» уыдонӕн ӕххуыс. Уӕрӕсейы 27 июны бӕрӕг кӕнынц фӕсивӕды бон. Бӕрӕгбоны агъоммӕ туристон клубы уӕнгтӕ сарӕзтой цымыдисаг балц. Хъӕни ӕмӕ Тмены хъӕуы хсӕн йӕ бынат ссардта Чызджыты хох. Йӕ бӕрзӕнд у 2033 метры денджызы ӕмвӕзады сӕрмӕ. Йӕ фенынмӕ Ирыстонмӕ ссӕуы бирӕ адӕм. Туристон клубы разамонӕг Гуыриаты Зауыр куыд зӕгъы, афтӕмӕй афӕдзӕй-афӕдзмӕ сӕ нымӕц рӕзы. Бынтон хорз у, зӕгъгӕ, нӕ зӕгъдзынӕн. Бирӕ бирӕгъ дӕр не фсӕды, фӕлӕ уӕддӕр бирӕ фӕхуыздӕр и ацы цалдӕр азмӕ. Адӕм фылдӕр кӕнынц, нӕхи фӕсивӕд дӕр фылдӕр цӕуынц, уӕдӕ ӕддагӕттӕй дӕр бирӕтӕ ӕрбацӕуынц, фӕсарӕнтӕй дӕр уже адӕм фӕфылдӕр и. Бафӕндыди нӕ, цӕмӕй адӕм хӕхтӕм цӕуой фылдӕр. Мӕн амалгӕнӕн фӕзынди, зыбыты лӕвар раластам алкӕй дӕр, националон обществотӕн дӕр фехъусын кодтам. Мӕнӕ нӕм таджиктӕ дӕр ӕрбацыдысты, стӕй цигантӕй дӕр нӕм чидӕртӕ уырыссаг фӕсивӕд, уӕдӕ нӕхи ирон фӕсивӕд дӕр. Афтӕ фӕнды нӕ, цӕмӕй туризмы хабӕрттӕ размӕ цӕуой. Балцы арӕзт сты куыд хистӕртӕ, афтӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Ӕдыппӕтӕй 78 адӕймаджы. Ӕдасдзинадмӕ сӕ хъус дарынц аст инструкторы. Мадзалы фыццаг хатт чи архайы, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Уымӕй уӕлдай ма ацы балцвӕнд зонгӕ кӕмӕн у, ахӕмтӕ дӕр. Недавно Раст зӕгъгӕйӕ, ӕз Ирыстоны райгуырдтӕн, фӕлӕ ахӕм мадзӕлтты никуы архайдтон. Мӕнмӕ уазӕгуаты ссыд мӕ хӕлар, Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт ис. Балцы тыххӕй интернеты базыдта. Уый мӕ сразӕнгард кодта балцы бацархайынмӕ. Ӕз та балцы арӕх вӕййын, ацы хохы тыххӕй таурӕгъ зыдтон, уымӕ гӕсгӕ ардӕм балцы ссыдтӕн, хӕхбӕстӕ бирӕ уарзын. Мадзал саразынмӕ сын баххуыс кодтой Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты фӕдыл министрад ӕмӕ республикӕйы туризмы комитеты уӕнгтӕ. Балцы фенӕн уыд алы диаспораты минӕвӕрттӕ. Таджикӕгтӕй дзы архайдтой аст адӕймаджы. Къордӕн ма суанг аходӕн дӕр сцӕттӕ кодтой. Таджикская диаспора выехала. Балцы архайджытӕн мах сцӕттӕ кодтам таджикаг пылау. Йе скӕнынмӕ цы хойраг хъуыд, уый рагацау бацӕттӕ кодтам. Ӕрдзы хъӕбысы сихор скодтой алы бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Таджикаг пылауӕй сахуыстой Австралийы, Английы ӕмӕ Ног Зеландийы минӕвӕрттӕ дӕр. Туристтӕ балцы архайджытыл фембӕлдысты фӕндагыл. Ацы акци се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыд. Мах Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдыстӕм цалдӕр бонмӕ. Боныхъӕд тынг хорз у, ӕмӕ адӕм нӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Тынг зӕрдӕхӕлар ӕмӕ уазӕгуарзон сты. Ахӕм адджын хӕринаг никуыма бахордтам. Мӕхи ӕмӕ мӕ хӕлӕртты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мах фӕнды базонын уӕ историйы тыххӕй фылдӕр. Кӕд боныхъӕд цалдӕр хатты аивта, уӕддӕр адӕмы зӕрдӕйы ахаст иухуызон уыд. Ахӕм акци адӕмы ӕнгом кӕны, ууыл дзурӕг у архайджыты нымӕц дӕр. Амидингӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй мадзӕлттӕ дарддӕр дӕр араздзысты. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Дедегкаты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ.